¿Qué onda, racita de YouTube? ¿Cómo están? Aquí saludándolos nuevamente. Aquí quiero presentarles este video porque se me hace que es un video muy importante que tengo que hacerles para que ustedes agarren onda y los que no saben de mecánica pues aprendan un poco. El truco aquí, estos frenos, miren. Cuando tú en tu pedal de tu coche sientes que le frenas y hace ruido o vibra el pedal o hace un extraño, el detalle es de que estos discos aquí están con bordos, va. Están vibrados, se cuenta que tienen imperfecciones. Pues cuando tú le frenas, en vez de que frene parejo, el frenado no es el adecuado, va. Aquí vemos estas balatas son las viejas que traía. Miren, aquí se fijan, esta parte de aquí se ve tallada y esta no. ¿Qué significa? Que no está frenando parejo la balata en el disco. Estas van acá, pero aquí pues para que ustedes las vean. No frena parejo, como está torcido, nomás en vez de quedar totalmente en el disco, está levantado de un lado, de otro, o así, ¿verdad? Entonces no frena parejo, por eso el pedal tiende a vibrar. En este caso, ya el disco ya fue rectificado. Se manda un torno, le ponen aquí unas cuchillas y empiezan hasta que le dejan totalmente lisito por ambas partes. Ya que está lisito por ambas partes, ya se instala y todo, y ya se le ponen sus balatas nuevas. Si ven aquí, miren, ahí está la balata nueva, y si se ve aquí, está sentando parejito porque el disco está derecho y la balata es nueva, está derecha. Entonces hay que meterle una balata siempre en las partes de adelante. No escatimen en gastos, métanle una balata de buena calidad, para que no tengan problemas de frenado. A veces aunque le pongas una balata nueva, si no es de buena calidad, le pisas y se sigue yendo el carro. Entonces el chiste es de que le metan de buena calidad. Nunca permitan que el mecánico te diga, no, pues nomás le ponemos las puras balatas, que al cabo está de volada. Ellos para hacer el trabajo más rápido y cobrarte. Y luego ya hacer otro trabajo. La idea es aquí que